Maestro Raúl Álvarez Coronel, muy buenos días. ¿Me escucha? Buenos días, maestro Ever. Buenos días, colega. Maestro Raúl, ¿me escucha? Sí, maestro, te escucho. Buenos días. Aquí no te estoy captando, muy bajito. Trabajo la señal acá, maestro. Te escucho, pero yo te escucho perfecto. Ya. Muy bien, maestro Raúl, usted está retomando las clases después de varios días de vacaciones. Sí, pues, maestro, está cruzándose con área de comunicación. Estoy llevando comunicación, quechua y... ¿El mismo horario? El mismo horario me han dado, pues, cuando me matriculó en el curso. Pucha, y ahora... Igual se va a cruzar. No sé, pues ya con dos celulares estoy haciendo, con los dos celulares estoy ya en línea. Ah, ya, muy bien, vamos a dar inicio entonces para no perjudicarnos. Muy buenos días, maestro Raúl, bienvenida a la sala. Del mismo modo, maestra Eusebia, muy buenos días. Después de dos clases, creo, la maestra Eusebia también se reincorpora. Espero que hayan pasado pues una bonita Navidad, un bonito año nuevo. Maestra Eusebia, ¿me estás captando? Maestro, muy buenos días. Muchas gracias. De igual modo, maestro, la verdad, espero su comprensión. Tenía capacitaciones, todo eso ahí es lo que me ha quitado tiempo, justo a la misma hora, pero voy a retomar nuevamente, maestro. Muy bien, maestra. Me dicen que son 20 sesiones y ya estamos en el 15ª sesión. Nos faltaría 5 para finalizar. En ese sentido, vamos a dar inicio ya, maestra Eusebia, maestro Raúl. Gracias, ¿ya? Maestro. Muy bien, entonces voy a hacer las presentaciones respectivas de nuestra diapositiva que en días anteriores la señorita habrá compartido con ustedes, ya lo habrán revisado. Ya, entonces voy a presentar la diapositiva. Ya. ¿Se observa la diapositiva? Sí, sí, maestro, sí se observa. Ya. Yachachiq Raúl, ñawinchaykaramuy ma chayta kay qillqata. Trevor, kay 2024 watapi 2025 Perú suyunchik 200 watañam kikillan wichayman purichkan. Ima yachachiq Eusebia, ñawinchaykarami qamñata. Ya, maestro. Kay 2024 watapi 2025 Perú suyunchik 200 200 watañan kikillan wichayman purichkan. Allinchu kachkan chay icha pantasqachu kachkan? Allinchu qillqasqa icha pantasqachu kachkan? Allinmi kachkan, maestro Ever. Sumaqchata qawaykamuychik. Awta, pichqa ninmanmi kaypi nichkan tawayuq. Ari, 4. Ari. Ari. Kunanqa kachkanchik 5 watapi. Ari, ari. Pantasqa riki kachkan chaypi. Ari, amawta. Allichaykurusun nispaqa kay 2024 watapi, kaypiqa riki 5ñach kachkan. Chay, kay 2025 watapi 2025 Perú suyunchik 200 watañam kikillan wichayman purichkan, ya. Chaynapiqa kunan punchawqa yachasun llapan yupayllamantam, yupaymanta, yapaymanta, qichuymanta, chaykunamantam kunan punchaw rimanakusun. Yuyaykusunchik kay allin punchaw, sumaq punchaw, allin punchaw qampaq, sumaq punchaw qampaq, kusikuy punchaw qampaq. Chaynatam rimaykunkichik. Si ustedes le desean a la otra persona que tenga buen día, entonces allin punchaw, sumaq punchaw, allin punchaw. Y le tienen que agregar pues qampaq, por decir, allin punchaw qampaq yachachiq Eusebia. Qamñataq niykuri Raulman ma, Raulta mayqantapas. Allin punchaw qampaq amawta Raúl. Allinchu amawta. Allinmi amawta Sulpa, gracias. Kusikuy punchaw qampaq nispataqmi kutichiwaqtaq yachachiq Raúl. Ya. Cualquiera de estos términos ustedes pueden utilizar en el momento de dialogar. Ya. Yachachiq Raúl, kusikuy punchaw qampaq chayta niykuptiyqa, así mismo para ti también me puedes decir lo mismo, ¿no? Qampaqpas kusikuy punchaw yachachiq Ever, ¿no? O si no, qampaq sumaq punchaw yachachiq Ever, chaytapas niykamuwankichikmantaqmi. Entonces son para términos para saludar, ¿ya? Chaynapiqa 15 ñiqi yachanapaq 15.ª sesión yupaykunata yachasunchik. Aprendemos a contar. Rimanakuspapas yupaytaqa yachasunchikmi. Chaypimi kanan punchaw rimasqakunata ñawinchasunpas, uyarisunpas, qichwapipas, castellanopipas. Ya. Hoy escucharemos, leeremos la siguiente dictados en quechua y en castellano. Ya. Mikuna wasipi mikuchkanku. Ya. Por el momento estamos en la sala 3, ¿no? Eusebia va a hacer el papel de Paola y el papel de Ricardo va a ser Raúl, ¿ya? Hinaptinqa Eusebia tapunqa riki nata Raulta. Hayka tantatataq hurqumurqanki Ricardo? O kananqa riki Raúl ñachkanqa. Raúl Raulqa kutichinqa. Ñuqaqa iskayta huqarirqani. Qamri Eusebia nispataq o ñuqatapas tapumuwankichikcha riki, ya. Qallaykamuy yachachiq Eusebia. Yachachiq Eusebia, tapuykuy. Ya. Ya yachachiq Raúl, hayka tantatataq hurqumurqanki kunan punchaw? Ñuqaqa iskayta huqarirqani, huqarirqani Eusebia. Tapumuy, Raúl, hay otro personaje más ahí, en vez de Juana yo estaré ya. Qamri Ever, nispa tapuykamuy. Ever, qamqa. Ñuqaqa manam chullatapas huqarimurqanichu. Ya, yachachiq Eusebia, yapamanta tapuy. Yapamanta tapusaq, manachu kayta rimamusaq. Ari, chay uraypi, uraypi yapa nichkan riki. Huk mikuqkunata qhawaspa wak misapiri hayka tantatataq kachkan? Amawta Raúl. Wak misapiri hayka tantatataq kachkan? Mayupasun huk, iskay, kimsa, tawa, pichqa, pichqanqata, pichqata aparqamusqanki, Paola. Haykatataq paykunari? Amawta Ever, ima ninantaq Ya. Paykunari? Ari, huk, iskay, kimsa, tawa, pichqa, suqta, qanchis, pusaq, pusaqmi kachkanku yachachiq Eusebia. Pusaq. Amawta, imanaypitaq nichkan kaypi? Ima ninantaq kay paykunari? Ah, ¿y ellos? Ah, ya, haykatataq paykunari, ellos. Ajá, ñuqa, qam, pay. Ah, Yo, ya. tú, él, ¿no? Ay, ay, Paykuna ay. es pues ellos. Ay, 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 paykunari, ellos, ay, ay, ay. Ya. Raúl, willariwayku, hayka watayuqtaq kachkanki? Ñuqaqa 19 watayuqmi kachkani. Qamri, Qamri, qamri. Qamri, y tú, Eusebia. Ñuqaqa 54 watayuq kachkani. 50, 50, chunka, ajá, 54 kachkani. Ah, 54 watayuq kachkani. Ya, chaymantaqa 90. Haykapitaq 20 Chunkamanri chayanki? 60manña chayanki. Haykapitaq 60man chayanki? 2 watapi. 2 watapi, 3 watapi, 4pi, 5pi. 6 watapi. Ya, 6 watapi. Ya. Yachachiq Raúl, qamqa hayka watapim 30man chayanki? Kay killatam kachkan. Kay killallapiña. Kay killaña kachkan. Ya. Kayllaña kachkan. Kunanñataqmi kaqta willanakusun, ya kaqchata. Kayllaña kachkan. Ya. Watanchikta kananqa willanakusun, ya. Ñuqaqa 62manñam chayasaq. Qamri, Raúl? Ñuqaqa pichqa. Manam uyarikiñachu, chinkakuchkankiñam, yachachiq Raúl. 25 watapiñam chayasaq. Ya. Hikutasunchik chaynapiqa. Ya. Kaymi kachkan rapichapi ruwananchikpaq. Qamkunaqa manaña rapichapi ruwasunñachu, kayllamantañam nimuwankichik. Kaypi 5 librom kachkan. Ya. Kaypi 4 fosforom kan. Kaypi huk lapicerom kan. Kaypi 3 chocolatem kan. Kaypi 7 clipmi kan. Kaypi 10 purutum kan. Kaypi 8 utulum kan. Kaypi 9 qirum kan. Kaypi 6 quwim kan. Yachachiq Raúl, A, B, C, D, E. E kamam tikranqa, ya, tikranqa. Castellanopim rimamunki. Yachachiq Eusebiañataqmi F manta J kama tikramustinña rimamunkichik, ya. Kaypi 5 librom kan. Castellanopiqa? Kaypi 4 fosforom kan. Kaypi huk lapicerom kan. Kaypi 2 allqum kan. Kaypi 3 chocolatem kan. Castilla simipi tikramuy. Aquí 5 libros hay. Aquí 4 fósforos hay. Aquí Dos perros hay. Aquí tres chocolates hay. Yachachiq Eusebia, qamñataq ma allinchus kachkan tikrasqanchik. Allinmi kachkan amawta, ñuqa rimaykamusaq. Ma tikrachaykami. Ya. Nichkan aquí aquí hay 7 clip, clip. Aquí hay 10 este será frijoles, será, o porotos, ¿no? Aquí hay 8 gallos. Aquí hay 9 dientes, ¿será? Aquí hay 9 dientes. Aquí hay 6 cuyes. ¿Está bien, amawta? Ya, ma, yachachiq Raúl, manachu yanapaykamuwaq kay kaypi isqun qirum kan. Imaninantaq chay kachkan yachachiq Raúl? Giro. Aquí 9 palos hay. Palos. Allinchu kanman Eusebia. Giro. Giro, ¿qué será? Giro, ¿qué será? Pues amauta, la verdad no desconozco. Pensé que era Kiro. Por eso le dije dientes. Ya. Jero son troncos. Ah, ya, tronco. Ya. Troncos son, ya, trozos de madera, trozos de madera. Ya. Cuando ustedes van a traducir, colegas, por decir, aquí en quechua está el sujeto, está el objeto y está el verbo, ¿no? Al final está todos los verbos, ve el kan, es el verbo, existe, ¿no? Kan. Siempre el verbo va al final en una oración en el quechua. Pero para traducir al castellano vamos a tener en cuenta lo que es el sujeto, verbo y objeto, que es la estructura del castellano, ¿no? Aquí hay 5 libros, ¿no? Aquí hay 4 fósforos, aquí hay un lapicero, aquí hay 2 perros, ¿no? Así. Muy bien, colegas. Ahora. Por favor, eso que ha explicado. En quechua dijo primero, ¿qué dijo? Ah, es el sujeto. Ya. Objeto y verbo al final. Ya, ¿y en qué castellano? Generalmente, pues, su estructura es sujeto, verbo y objeto. Ya, Mauta, gracias. Ya. Kunanñataqmi nin, yachachiq Raúl, yachachiq Eusebia, qillqankichikmi quechuapi kay yupaykunata. Este es un ejemplo, ¿ya? Porque en la siguiente diapositiva recién van a hacer los ejercicios ustedes. Esto es un ejemplo. Por decir, chunka suqtayuq tenemos al 16, ¿no? Una decena más 6 unidades serían 16, ¿no? Chunka suqtayuq. Chunka hukniyuq. Chunka tawayuq. Chunka qanchisniyuq. Kimsa chunka tawayuq. Chunka suqtayuq. Iskay chunka iskayniyuq. 33, 49, 77, ya. Aquí hay un detalle. Cuando nosotros escribimos de 1 al 9, huk, iskay, kimsa, tawa, pichqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun, algunos números terminan en vocal y algunos terminan en consonante. Cuando un número termina en consonante, vamos a añadir el niyuq. Y si es vocal, yuq. Por decir, aquí está terminando suqta, ¿no? Suqta está terminando en 6, ¿no? 6 es suqta, termina en vocal. Entonces, chunka suqtayuq. Y 11, huk, está terminando en una unidad, entonces se dice huk. Y huk está terminando en consonante. Como es consonante, le tenemos que añadir niyuq, ¿ya? Chunka hukniyuq. 14 termina en tawa. Tawa es vocal, entonces yuq nomás, ¿ya? Chunka tawayuq. 17, qanchis, o sea, 7 es qanchis, termina en consonante, entonces niyuq, chunka qanchisniyuq. ¿Ya? Y así, esa característica va a tener cuando ustedes van a escribir. Ya prácticamente ya ni van a escribir, sino que ustedes ya me van a dictar, ¿ya? Pasamos entonces al ejercicio, ya. Todos los rojitos para Raúl, ya. Y los negritos para la maestra Eusebia. Qallaykamusunchik imaynas ma. Ya. Yachachiq Raúl ma ñawinchaykamuy ñuqa kaypi qillqasaq, ya. Imaynataq kanman? Yachachiq Raúl. En rojo, ¿no? Arí, lliw pukachakunam qampaq. En quechua. Arí. Ahorita, jefe. 7, ¿qué se dice en quechua, maestro? Qanchis. Qanchis. Qanchis, qanchis, qanchis. 8 es pusaq. Arí. Qanchis pusaq. Qanchis, qanchis. A ver, a ver. Vamos a apoyarnos acá, ¿ya? Qanchis Ya, pusaq kaychapi, pachak. Kaychapi, kaychapi. Tablero, valor posicional, vamos, ¿ya? Ya. Ya. A las unidades vamos a llamarlo sapankuna. Ya. A las decenas, chunkakuna. A las centenas, pachakuna. Y a los miles, waranqakuna, ¿ya? Ah, ya. Entonces, imaynataq ñawinchasunchik. Una decena más 7 unidades, 17. ¿Cómo vamos a decir? Huk chunka hanchisni, huk chunka hanchisniyuq. 17. Ah, ya, 17. Imanaypi. Porque hay una decena y 7 unidades. 17. 17. Pero ¿por qué le están añadiendo niyuq? Porque el 7 es termina en consonante. Qanchis en S está terminando, ¿no? Entonces hay que añadir niyuq, ¿ya? 17, ¿ya? Vayamos con un numerito más alto. A ver. ¿Cómo vamos a hablar? 500, ya, porque está en las centenas, 579. 579, ya. 579. Nos vamos a los miles. 6465. Pichqayuq. Ya. Aquí hay otro. 9781. 4530, 30 mana kanchu sapankuna riki, 0 unidades. Ya. Kaychatam yapamanta qawaykunkichik. 16, 11, 14, 17, chaynata pukachawan qillqachaykurusaq mana pantanaykichikpaq, ya. Amam chayta pantankichikchu, yachachiq Eusebia, yachachiq Raúl. Ya. Kaypi riki suqta, 16, suqta vocalpi tukun, yuqllata yapanki. Huk kawan tukuchkan riki consonante, hinaptinqa niyuqtam yapaykunki. Tawa vocalpi tukuchkan, yuqllata yapaykunkichik. Qanchis tukuchkan consonantepi, niyuq yapaykunkichik. Ya. Qunqachaykurusqankichiktaqmi yupaykunata. Chay. Yapamanta qillqachaykurusun. Ya. Ya, kaytam ama qunqankichikchu, kay tukuykunata. Ya. Huk. Huk, ¿qué cosa es? ¿En qué está terminando? En consonante. Esito se van a fijar esa, la terminación, ¿ya? Ya, aquí tenemos los números que terminan en consonante. Entonces tenemos que añadir niyuq, ¿ya? Aquí añadir niyuq. A todos los que terminen en consonante van a añadir niyuq. Y si es vocal, solamente añadir yuq. Nada más, ¿ya? Cuando es vocal, yuq, y cuando es consonante, niyuq. Ya, con esa aclaración, ahora nos vamos a ver cómo nos va la lectura de números naturales. Ya. Haykataq kanman chay, Raúl? Hayka pachaktaq? Qanchis, qanchis, qanchis pusaq niyuq. Amaraq, amaraq. Kimsachamantam riki rimachaykunki. 780 hina chaynallatam riki hinaptinqa qanchis. Qanchis pusaqniyuq waranqa. Amaraq, amaraq, amaraq. Qanchis pachaktam rimachaykunki chaypi. 700. 785 waranqa. Pusaq. 708. Chunka. Decena chaypi kachkan. 780 waranqa. Mana waranqachu riki. Ah, 0, 0, eso no, ya así nomás. Arí, chaynalla, 780 manam kanchu unidad. Ajá. Yachachiq Eusebia, a ver. 80. Yachachiq Eusebia. Ya. 407. Tawa pachak qanchis niyuq. Arí, mana kaq riki kachkan chaypi, 0. 407, ya. Yachachiq Raúl. 340. 300. 300. Tawa. Tawaqa, imataq tawaqa? Decenapim rikachkan. Kimsa tawa. 300. 340. 40. 340. Arí, chaynalla. Chayna, chaynalla. Ya, yachachiq Eusebia. 300. Ya, 300. 300. 70. 8. 78. Pusaq. 8. ¿Por qué le estás añadiendo niyuq? Porque está terminando en consonante. Ya está, muy bien. Yachachiq Raúl. 200. Hayka? 200. 200. 8. 50. 210. 200. 250. 200. 6. 6. Arí, 6, riki. Yuq, yuq estás aumentando porque es suqta termina en vocal. Ya. Yachachiq Eusebia. Yachachiq Eusebia. Amawta, 273. Manam sumaqta uyarimuykichu. 200. 273. 73. 3, ya. Yachachiq Raúl. A ver. 6, 609. Hukmanyachkanmi, uyarimuykiñachuqa yachachiq Raúl. 600. Ya, 600. 600. 7. 7. 70. 670. 7. 7. 607. No, 677. Ajá. 607. Chay yuq o niyuqtaqa yapankichik tukuyllapiñam. Ya tukuspallañam chaytaqa yapaykunkichik. 17. Arí, arí. Yachachiq Eusebia. 500. 500. Amawta, uyariwachkankichu? Uyarichkayki, uyarichkayki. Ya. 500. Ya, 500. 80. 80. 9. 9. Arí, amawta, 9. 9. Ya. Yachachiq Raúl. 900. 900. 900. Pachak. 300. 7. Chunka. 7 chunka. Tawayuq. Ahora sí, tawayuq. Allinmi chayqa, yachachiq Eusebia. 2000 kimsa. 2000 300 pachak 300 pachak 45. 45. 5, ya está. Allinmi. Tukunanchikpaq yachachiq Raúl. 70. Yapachaykamuy, ma yapaykaramuy. 70. Manam. Waranqañam. Waranqa. 7000. 7000. 7000. 9000. 6. 6. 7600. Pachak. Pachak. 9. 3. 3. 30. 32. Ya, iskayniyuq. Imanaypitaq niyuqta yapaykurunki? Iskayniyuq. Sustantivo. Consonante. Termina consonante. Iskay riki consonantepi tukun. Ajá, consonante. Ya, yachachiq Eusebia qamllapaqñam kachkan. Ya. 9000. Ya. 9000 80. 8. 80. Mana. No, pachak, aw. Pachak, 800. 6. 6. 60. 67. Ya, qanchisniyuq. Ya está. Ya. Chaynam chay ñawinchankichik qillqankichik, ya, yupaykunata. Kunanqa ratuchallañam kaykunata ñawinchaykamunkichik, ya. Qallaykamuy ima yachachiq Raúl. Ñawinchaykaramuy. Kunan yupaykunata sumaqta ñawinchaykusunchik. 17. 579. 9789. Chaymantaqa chay qipapi kachkan chayllata ñawinchaykaramuy. 4530. 4000. 4000. 4000kuna. 5. 5. 4000kuna 5kuna. A ver, una aclaración, ¿ya? Aquí en este cuadro, está unidades, decenas, centenas, millares, ¿no? Todo está en plural, por eso en quechua también le estamos añadiendo kuna, ¿ya? Porque dice unidades, decenas, centenas, miles, ¿no? Millares. Pero cuando nosotros hemos leído, no estamos leyendo en plural, simplemente en singular, ¿no? Por decir, pichqa pachak qanchis chunka isqunniyuq, ¿no? 579. Pichqa pachak qanchis chunka isqunniyuq. Allí no estamos diciendo chunkakuna, pichqa pachakuna, no, al momento de leer ya no le van a pluralizar, ¿ya? Pichqa pachak qanchis chunka isqunniyuq. ¿Ves? Todo está en singular. Yachachiq Eusebia, 4532. Tawa 32. Ya. Arí, chay Tawa waranqa pichqa pachak kimsa chunka iskayniyuq. Ya, iskayniyuq. Yachachiq Raúl, 6466. A ver, sí. Suqta. 6000. Suqta. Waranqa. Isqun waranqa tawa chunka. Mana, mana. Pachak. Suqta chunka. Suqtayuq. Suqtayuq. Suqta waranqa. Suqta waranqa. Tawa pachakniyuq. Suqta waranqa tawa pachakniyuq. Suqta pichqayuq. A ver, pantachkanchikraq. El yuq y el niyuq solamente se añade al final, ¿ya? En las unidades, ahí nomás ya cuando finalizas la lectura, allí le vas a añadir. En los demás, es por decir, suqta waranqa, tawa pachak, suqta chunka, pichqayuq. En el caso tuyo, como hemos dicho que era 66, sería pues, ¿no? Suqta waranqa, tawa pachak, suqta chunka, suqtayuq sería la lectura, ¿no? Entonces, yapaykunam kanqa ari. Ya. Ñawinchaykama yapaykuspa ma yachachiq Raúl. Kay uraypi kaqllatañam ñawinchaykamunki. A ver, kimsa waranqa, eso. Arí, manam waranqachu, pachakmi chaykuna kachkan. 3984. Arí, kimsa pachak. 3984. Ya, kimsa waranqa, kimsa waranqa, isqun pachak, pusaq chunka tawayuq. Ajá, allinmi. 6760 ta ñawinchaykama yachachiq Eusebia. Tawaranqa, qanchis pachak, pusaq chunka tawayuq. Mana, 6760. Ay, ay, ya, ya, ya. Este, 6760, justa, no. 60. 18. 18. Raúl, el 18 y 346, Eusebia. Ya. 18. Allinmi. 18, 18. Ari, allinmi, allinmi. Yachachiq Eusebia. 346. Ay, allinmi. Allinñam kakuchkasqanchik yanqachallaña. Ya. Ñuqanchik rimanakustin yupasunchik, ya. Ñuqapa kan 42 kuchi. Qampa kan huk chiwchiki. Paypa kan pichqa chiwchin. Ñuqanchikpa kan 42 chiwchinchikkuna. Ñuqaykupa kan 42 chiwchiykuna. Qamkunapa kan 40 chiwchiykichikkuna. ¿Por qué estamos utilizando el ñuqa, qam, pay? Porque hemos hecho los pronombres personales, ¿no? Yo, tú, él, el incluyente, excluyente, eso hemos hablado en las clases pasadas. Ahora estamos incorporando los pronombres, pero utilizando los números, ¿ya? Las cantidades. Entonces, vamos a irnos a nuestro contexto, ya lo que tenemos, ya no necesariamente animales, puede ser mesas, puede ser plantas, cualquier objeto lo vamos a hablar, ya no necesariamente de repente no tenemos animales, entonces hablaremos otro, ¿no? Ya. Ñuqapa kan pichqa chiwchikuna. Qampaqa, Eusebia? Ñuqapaqa suqta wakakuna. Ya, suqta wakakuna. Qampa, Raúl, Raúlta tapuykuri. Amawta Raúl, qampaqa haykam misikikuna? Ñuqapa kan huk misiku. Misi. Hukchallachu? Hukchallam kan, misi. Ya, huk misicha. Uchuychalla. Ya, ñuqanchikpa, ahora sí vamos a utilizar el plural, ¿no? Ñuqanchikpa kan 42 chiwchikuna. 44. Ñuqanchikpa kan 55 uwijakuna. Ya. Machayta ñuqanchikpa nispa chayta rimaykaramuy ima yachachiq Eusebia. Chay qillqasta qillqapi kasta. Ari, chay ñuqanchikpa nisqanta. Ya. Ñuqanchikpa kan 42 chiwchikuna. Ñuqaykupa kan 42 chiwchikuna. Qamkunapa kan 40 chiwchikuna. Ya. Tikrastin ñataq ma Raúl, qamñataq tikrastin. Ñuqanchikpa kan 42 chiwchinchikkuna. Chayta tikraykamunki Raúl y ñuqaykupa kan 42 chiwchikuna Eusebio tikraykamunki castellanuman. Ñuqapa kan 20 chiwchikuna. Castellanuman tikray. Castellanuman tikranki yachachiq Raúl. Ya. De mí hay 14. Ñuqaykupa, ñuqaykupa. De nosotros hay 14. Ya, yachachiq Eusebia. Ya. Nosotros tenemos 42 pollitos. Allinmi. Qamkunapa kan. Ustedes tienen 40 pollitos. Ya está. Entonces acá en ñuqanchikpa kan 42 chiwchinchikkuna, el maestro Raúl, ¿no? Nosotros tenemos 42 pollitos, ¿no? Ya. Entonces, en la vida diaria siempre vamos a tener este tipo de frases, números, todos. En la granja principalmente. Hayka, quwi, hayka, vaca, oveja, kuchi, vamos a tener que contar. Ya. En esta parte de qallukipukunata yachasunchik, aprendemos trabalenguas, por favor, estito van a aprenderse, ya. Machucha, chitachata, chutan, chutan, chitachata, machucha, tienen que hablar rapidito, ya. Sara lawata lawakurani, lawaruspataq mikukurani, tarwi uchuta munaspataq, tarwita pallamurani, ¿no? Ñuqanchik inchik uchus qamkuna, paykunam apichakuna, llapanchik kanchik, sumaq mikunakuna. Ya, entonces, eso es para aprender trabalengua, ya, colegas. Muy bien, chayllam chay kachkan. Wichichaw punchawkama yachachiq Eusebia, yachachiq Raúl. Hasta el día sábado, nuestro próximo encuentro. Cuídense Gracias, bastante y un abrazo para cada uno de ustedes. Amawta. Huk sábado kuna. Ari, kuychichaw punchawkama. Tumpananchikama. Ari, yachachiq masichaykuna.